Bonjour les enfants, j'espère que vous allez bien et que vous prenez du plaisir à faire les activités qu'on vous propose avec Marion. Aujourd'hui, je suis accompagnée de mon petit ours polaire et avec lui, on va vous lire l'histoire d'une grande dame ours, l'histoire de Mademoiselle Ours. Voilà, c'est une histoire qui a été écrite par David Walliams et qui a été illustrée par Tony Ross. Tout là-bas, au pôle Nord, les ours polaires s'amusaient à nager, à pêcher et à grogner. Une demoiselle ours très grande et très poilue prenait le soleil sur son iceberg, comme d'habitude. Tranquille comme tout, elle attrapait des poissons avec sa patte et les gobait tout crus. Ça, c'est la belle vie, soupira-t-elle avant de s'endormir doucement. Lorsqu'elle se réveilla, elle s'aperçut de quelque chose d'affreux. Elle avait dû trop manger, une fois de plus. Son iceberg s'était cassé et elle flottait vers le large. Elle se retrouva à des kilomètres de chez elle, ballottée sur la mer déchaînée. « Oh là là !» dit-elle, en déséquilibre sur une énorme vague. Les choses n'auraient pas pu être pires. Ah non, mais si, bien pire. À mesure que l'ours dérivait vers le sud, l'eau se réchauffait et faisait fondre l'iceberg. Bientôt, il ne fut pas plus gros qu'un glaçon. « Oh là là, oh là là, oh là là !» dit l'ours en tombant à l'eau et splatch. Ressortant la tête de l'eau, notre ours aperçut la terre à des kilomètres de là. « Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là !» Elle fit la nage du petit ours pour s'en approcher et enfin s'effondra sur les rochers, dans l'écume des vagues. Derrière elle, il y eut un bruissement dans la forêt. Bruisse, bruisse, bruisse. Alors, l'ours polaire aperçut des centaines d'yeux. Des yeux qui l'observaient dans l'ombre. « Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là !» chuchota-t-elle pour elle-même. Les choses n'auraient pas pu être pires. Ah non, mais si, bien pire. « Oh là là, oh là là, oh là là !» dit l'ours polaire qui s'enfuit le plus vite possible dans la forêt. Devant elle se dressait le plus grand arbre de la forêt, et elle grimpa tout en haut. L'arbre ploya sous son poids, et l'ours blanche se cramponna de toutes ses griffes, encerclée par les ours bruns. « Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là !» dit-elle pour elle-même. Attrapez le monstre bizarre ! Brailla le plus petit des ours bruns en montrant ses dents pointues. Quelqu'un d'autre peut s'en charger ? Ça fait peur ! Gémit celui au long nez et à la truffe humide. Mais je ne fais pas peur, cria l'ours polaire. Si ! Lui lança le petit.
ta fourrure a une drôle de couleur. Moi, je trouve que c'est la vôtre qui a une drôle de couleur. » Cela le mit en rage. « Montez la chercher !» ordonna-t-il. « Ouh, j'ai le vertige !» répondit celui au long nez et à la truffe humide. Le petit soupira et ramassa un bâton aussi grand que lui. Il le lança vers l'ours polaire. « Prends ça, monstre bizarre !»« Pif ! Aïe !» fit l'ours polaire. Elle lâcha prise et glissa le long du tronc à toute allure. « Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là, oh là là !» marmonna-t-elle pour elle-même. Chaque fois que son gros derrière poilu se cognait contre une branche, elle finit par heurter une branche souple qui la fit rebondir jusqu'au sommet de l'arbre. Les choses n'auraient pas pu être pires. Ah non, mais si, bien pire. L'ours était si lourde que l'arbre s'inclina d'un côté. En bas, les ours bruns tendirent leurs griffes et saisirent le tronc. « Attrapez ce monstre bizarre !» beugla le petit ours. Mais les ours bruns lâchèrent et l'arbre se redressa d'un coup. Boing ! Oh, ah bah voilà, j'ai récupéré le petit ours polaire. « Oh là là !» hurla l'ours en s'envolant. « C'est un monstre bizarre volant !» remarqua l'ours au long nez et à la truffe humide. La pauvre ours alla s'écraser la tête la première dans une énorme flaque de boue et splatch! Attrapons le monstre bizarre, hurla le tout petit. Oh là là, dit l'ours polaire en se relevant. Couverte de boue, elle n'était plus blanche du tout. Stop, ce n'est pas un monstre bizarre, c'est une ours, s'exclama celui au long nez et à la truffe humide. Une ours bizarre, cria le petit. Celui aux oreilles tombantes eut alors un sourire immense. Elle n'est pas bizarre du tout, elle est magnifique. N'importe quoi, fulmina le tout petit. Mademoiselle, pardon de vous avoir fait peur, dit celui aux oreilles tombantes en s'approchant de l'ours polaire. En vérité, c'est nous qui avions peur, car voyez-vous ici, nous sommes tous bruns. Et là-bas, nous sommes tous blancs, dit-elle en indiquant la direction du pôle Nord. J'adore votre pelage blanc, dit l'ours brun en admirant le gros derrière poilu de l'ours blanche. J'adore votre pelage brun, dit l'ours blanche en admirant le gros derrière poilu de l'ours brun. Berk, berk et reberk, grogna le tout petit ours brun.
Les deux amoureux se frottèrent le nez. Les deux amoureux se frottèrent le nez. Les oiseaux sifflèrent de douces chansons dans les arbres. Les papillons firent les cabrioles et comme si ce n'était pas suffisant, un arc-en-ciel apparut dans le ciel. Et à partir de ce moment-là, les deux ours d'amour, fous d'amour, passèrent toute leur journée et toutes leurs nuits ensemble. L'ours blanche n'avait jamais mangé de miel. Elle goûta et elle adora. L'ours brun n'avait jamais mangé de morse. Il goûta et fit semblant d'aimer. Ils hibernèrent tout l'hiver, blottis ensemble dans un arbre creux. Les choses n'auraient pas pu aller mieux. Ah non, mais si, bien mieux. Quand vint le printemps, l'ours eut une magnifique portée de magnifiques oursons. Leur fourrure avait toutes les nuances du blanc et du brun, et leur papa et leur maman les aimaient tous autant. Ça, c'est vraiment la belle vie, soupira l'ours blanche. Absolument, mon amour, répondit l'ours brun. Et c'est la fin de notre histoire. J'espère que vous avez aimé.